Nenanginnya harus pakai penjinak bom itu. Nah, iya, makanya mending lu ikut gue kerja beneran dah. Ngeri, ngeri. Rencana gue besok pengen mancing nih. Gue pengen ngajak lu mancing. Ya kita udah lama kan kagak mancing. Nah, mancingnya itu bagusnya kita ke laut langsung, Bang. Di laut tuh ikannya bagus-bagus, terus gede-gede kan. Makanan juga fresh-fresh gitu. Ya cuma ada nih satu ikan yang kalau kita makan kemungkinan kita jadi dosa, Bang. Ikan duyung, soalnya buka aurat gitu. Ikan apaan pakai bikini begitu? Nggak boleh lah. Dalam agama juga nggak boleh ikan begitu. Alat gitu. Kita itu, Bang, kalau kita mau sukses, ini kata para ulama, hati kita harus bersih. Sholat 5 waktu harus kejaga, banyak zikir, ingat kepada Allah, banyak baca sholawat. Itu kalau mau sukses, Bang, doa kita akan diijabah Allah. Jangan kayak teman gua, astagfirullahaladzim. Teman gua pengen sukses, hatinya pengen bersih, malah minum rinso. Iya, lah mules salah minum. Kelakuan, kelakuan, gak begitu. Itu salah begitu. Kacau, kacau. Nah, kalau lu pengen hati lu bersih, Bang, mending lu ntar malam ikut gua ke pengajian dah. Iya, nanti di pengajian itu lu dengerin ceramah, dengerin nasihat dari para ustadz. Insya Allah hati lu bersih tuh. Kita nggak tahu, Bang, namanya ajal. Kapan kita dipanggil nggak tahu kita. Makanya kita harus senantiasa dalam ibadah. Supaya kalau kita dipanggil lagi ibadah kan bagus. Iya, jangan kayak teman gua. Teman gua disuruh sholat, kata dia nunggu sangkakala cek sound aja dulu. Kelakuan. Neraka nih orang begini nih kelakuan. Nggak boleh. Nggak boleh begini. Besok kalau lu udah siap kerja, kabarin gua. Biar lu ada pemasukan, jangan melarat kayak sekarang. Kasian bini lu, Bang. Bini lu, ya Allah, gue liat kemarin udah marah-marah aja. Apalagi bini lu kalau marah susah. Dia kalau marah kan nenanginnya harus pakai penjinak bom itu. Nah, iya, makanya mending lu ikut gua kerja beneran dah. Ngeri, ngeri. Bahaya, bahaya, Bang. Ya udah, Bang, gitu aja ya. Ini gue mau lanjut nyetir ini, masih perjalanan agak jauh. Lu makan yang sehat-sehat, sikat gigi jangan pakai sabun cebok, Bang. Jangan jorok ya, jangan, nggak boleh. Ya udah, gitu, Bang ya. Yuk, assalamualaikum.